Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Tau ib ntus no ces muaj muaj kab mob li ces yog li ntawd sawv daws nyob hauv tsev ntau lawm xwb. Ces peb yuav tau los kawm Vajtswv txoj lus nyob rau hauv huab cua no ntau me ntsis lawm. Es hnub no kuv yuav coj peb kawm nyob rau ntawm zaj kuv muab tis lub npe hais tias neeg tuag ces nqe lwj. Neeg tuag ces nqe lwj. Txhais tau tias peb ua neeg nyob no peb txawm mus lob tau ib pob nuj nqis loj npaum li cas los kuj xij, peb txawm yuav mus npoo tau ib lub tsheb kim npaum li cas los kuj xij, yog thaum tus neeg ntawd nws tuag lawm ces cov nqe ntawd tag lawm xwb, lawv yuav tsis kom them ntxiv lawm. Yog cas lawv tsis kom them ntxiv lawm? Vim rau qhov nws twb tuag lawm yuav cas them tau ntxiv lawm, ces yeej kawg tas li ntawd lawm xwb na. Ces yog ntawd hnub no peb thiaj li saib Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj lus thiaj li muab tso rau qhov no, muab qhov no coj los tso rau peb cov ntseeg kom peb to taub yooj yim. Nyob rau hauv phau ntawv Loos tshooj 6 nqe 2 thiab tshooj 7 nqe 2, uas yog hais tias, hais no hais tias, peb twb tau tuag rau txoj kev txhaum lawm es peb yuav ua cas ua neej nrog txoj kev txhaum? Peb twb tau tuag rau txoj kev txhaum lawm es peb yuav ua cas ua neej nrog txoj kev txhaum? Ces yog ntawd feem coob ib txhia kuj muab txhais hais tias, o, thaum peb tsis tau los ntseeg Vajtswv peb pheej ua txog ua txhaum ces thaum peb los ntseeg Vajtswv lawm ces kom peb tsis txhob mus ua kev txog kev txhaum lawm. Qhov no yog ib lub ntsiab lus uas muab txhais tau zoo kawg nkaus, tiam sis nyob rau ntawm kuv no ces nws tseem tsis tau yog lub ntsiab tiag tiag thiab tsis tau yog qhov kev zoo siab tiag tiag. Qhov kev zoo siab tiag tiag yog qhov no, no yog txoj kev txhaum, no yog tus neeg txhaum. Peb yeej yog tus neeg txog neeg txhaum, ces yog ntawd peb pheej ua kev txog kev txhaum, txoj kev txhaum yeej khi peb tas zaj tas zog li, ces yog ntawd nuj nqi ntawm txoj kev txhaum yog kev tuag. Ces txhais tau hais tias peb ua kev txog kev txhaum ces nuj nqi ntawm kev txhaum yog kev tuag, ces yog ntawd peb lub txim yog txim tuag. Ces yog ntawd Vajtswv hais tias lub sij hawm thaum nej ua kev cai ntxuav nej twb tau tuag lawm. Kom peb to taub na, thaum nej ua kev cai ntxuav nej twb tau tuag lawm. Qhov no peb tsis ntseeg txoj moo zoo. Txoj moo zoo hais tias thaum peb ua kev cai ntxuav peb twb tau tuag lawm. Es Vajtswv txoj lus ntawm no hais tias peb twb tau tuag rau txoj kev txhaum lawm, peb yuav ua cas neej nrog txoj kev txhaum? Qhov no yog qhov kev zoo siab ntawm peb cov ntseeg hais tias peb twb tau tuag rau txoj kev txhaum lawm, peb thiab txoj kev txhaum sib ncaim lawm na, peb thiab txoj kev txhaum tsis nyob ua ke lawm. Nyob rau ntawm tshooj 7 nqe 2 hais tias, muab piv tias, no yog niam E, E thiab niam E nkawd yog niam txiv, tab sis muaj ib hnub nais E no nws ho tau tuag lawm, tshuav niam E, niam E yuav mus yuav B los tau, yuav mus yuav nais C los tau, yeej tsis txhaum lawm. Ces yog ntawd txhais tau hais tias peb thiab txoj kev txhaum raug sib faib lawm, los ntawm qhov hais tias peb twb tau tuag rau txoj kev txhaum lawm, thiab Tswv Yexus twb tau los ris peb lub txim saum ntoo khaub lig lawm. Ces yog ntawd peb thiab txoj kev txhaum sib nrug lawm, tsis nyob ua ke lawm, tsis ua niam txiv ntxiv lawm. Yog li no qhov no yog txoj moo zoo uas qhia rau peb cov ntseeg Vajtswv kom peb muaj txoj kev zoo siab hais tias peb thiab txoj kev txog kev txhaum tau sib faib lawm, zoo li tej niam txiv uas ib tug tau tuag lawm, tsis sib khi thiab tsis nyob ua ke lawm. Qhov no thiaj li yog lub ntsiab lus ntawm tshooj 6 nqe 2 no na, Loos tshooj 6 nqe 2 hais tias peb tau tuag rau txoj kev txhaum, thiab peb yuav ua cas ua neej nrog txoj kev txhaum, txhais tau tias peb thiab txoj kev txhaum sib ncaim lawm. Ces yog ntawd, yog peb txhais hais tias thaum peb tsis tau ntseeg Vajtswv peb yog neeg txog neeg txhaum es peb los ntseeg Vajtswv lawm peb txhob ua kev txog kev txhaum. Nco ntsoov hais tias peb yog neeg txog neeg txhaum, txawm peb txawm ntseeg Vajtswv lawm los muaj qee zaus peb yeej yuam kev mus ua kev txhaum tau, peb yeej txawj mus ua kev txhaum tau, yuam kev mus ua tej qhov txhaum tau li na. Ces yog li ntawd, yog hais tias peb ntseeg Vajtswv lawm es peb yuam kev mus ua ib qho txhaum es peb poob ntuj tawg lawm no ces txhais tau tias yuav tsis muaj ib tug tau mus ntuj ceeb tsheej ib lwm ntxiv. Yog peb los ntseeg Vajtswv lawm es peb poob rau txoj kev txhaum, leej twg ua kev txhaum, leej twg poob rau txoj kev txhaum ces yuav tsis tau mus ntuj ceeb tsheej no ces yuav tsis muaj ib tug tau mus ntuj ceeb tsheej. Tiam sis yog cas peb cov ntseeg ho tau mus ntuj ceeb tsheej thiab peb muaj kev cia siab yog vim li cas? Yog vim ib, peb tau tuag rau txoj kev txhaum lawm, peb thiab txoj kev txhaum tsis nyob ua ke lawm. Vajtswv tsis cim peb lub txim ntxiv lawm. Peb tuag peb tau faib ntawm txoj kev txhaum lawm, zoo li tej niam txiv uas tau sib faib lawm. Hnub no peb mus muaj peb ib tug tswv lawm, uas yog txoj kev txhaum tsis khi peb thiab tsis khoo peb, tsis caij tsuj peb lawm, tiam sis peb mus nyob rau ntawm Vajtswv xub ntiag lawm xwb. Peb yog Vajtswv neeg lawm, peb yog Vajtswv me nyuam lawm xwb. Vaj Ntsuj Plig yuav coj peb lub neej lawm xwb, yuav coj peb thiab yuav qhia peb xyaum kom peb ua peb lub neej zoo zuj zus zoo zuj zus xwb, raws li Vaj Ntsuj Plig ua tus coj peb txoj hau kev lawm xwb. Peb yuav tsis nyob rau ntawm txoj cai lawm, peb yuav tsis nyob rau ntawm txoj cai uas yuav khoo peb lawm. Es peb ua ib qho txhaum los peb poob kev txhaum, peb ua ib qho txhaum los peb poob ntuj tawg, ib qho txhaum los poob ntuj tawg lawm. Peb yuav tsis ua li ntawd lawm vim rau qhov txoj cai tsis caij peb lawm thiab tsis khi peb lawm. Qhov no yog txoj moo zoo uas peb qhia. Yog li ntawd, peb qhia li no, peb qhia ncaj ncees raws li Vajtswv txoj moo zoo xwb. Tiam sis qhia li no ib txhia yuav nkag siab tias puas yog peb tso cai rau neeg mus ua kev txhaum lossis cuag nkaus li peb yuav qhib ib lub qhov rooj rau peb cov ntseeg mus ua kev txog kev txhaum. Vajtswv txoj lus kuj hais tias tus uas nyob rau ntawm Yakaunpaus kuj hais tias tus uas ntseeg Vajtswv lawm es nws tsis muaj tes hauj lwm zoo ces tus ntawd nws txoj kev ntseeg twb tuag lawm. Txhais tau tias no yog txoj xaim fais, no yog lub teeb. Yog muab txoj xaim fais coj los ntsia lub teeb, yog lub teeb tsis cig no ces txhais tau tias lub teeb ntawd tuag lawm, lub teeb ntawd siv tsis tau lawm, pov tseg lawm xwb. Txhais tau tias txoj moo zoo tuaj txog rau ib tug neeg txhaum, tus neeg txhaum ntawd tau txais txoj kev cawm dim lawm, tiam sis tus neeg txhaum ntawd nws yeej yuav tsum xyaum ua lub neej zoo zuj zus. Hnub no ua tau me ntsis, tag kis ua tau ntau zuj zus, nag kis ua kom ntau zuj zus. Tiam sis nco ntsoov hais tias txoj kev ua zoo ntawd tsis txhob muab coj los ua ib qho hais tias kuv ua zoo es kuv tau txais txoj kev cawm dim, vim rau qhov txoj kev ua zoo ntawd pauv tsis tau ntuj ceeb tsheej, txoj kev ua zoo ntawd mus tsis txog ntuj ceeb tsheej. Qhov peb yuav mus txog ntuj ceeb tsheej yog Vajtswv hlub peb, Vajtswv pub dawb dawb xwb. Lo lus tias pub dawb dawb no mas txhais tau tias peb tsis raug ua ib qho dab tsi lawm es coj mus pauv na. Yog peb ua hauj lwm es coj mus pauv no ces txhais tau tias peb ua ib hnub zog peb tau peb qhov nqaij zog ntawd ces tsis yog pub dawb rau peb lawm, qhov ntawd yog peb yeej tsim nyog tau vim rau qhov peb twb ua ne. Tiam sis pub dawb no mas txhais tau tias peb yeej tsis ua dab tsi es pub dawb dawb los xwb mas qhov no thiaj li hu lo lus tias pub dawb. Yog ntawd ntuj ceeb tsheej Vajtswv pub dawb dawb rau peb xwb, yog tus mus txais yuav txoj moo zoo ces tus ntawd yeej tau dawb dawb xwb. Tiam sis thaum peb los ntseeg Vajtswv lawm los peb xyaum ua peb lub neej kom Vajtswv tau ntsej tau muag. Tsis tas li ntawd los Vajtswv hais tias peb tau ncaim ntawm txoj kev txhaum, tau txoj cai tsis khoo peb lawm, tsis tswj peb lawm, peb muaj kev ywj pheej lawm, lossis lus Thaib tias อิสรภาพ, lus Meskas tias freedom. Peb muaj qhov no lawm, tiam sis lo lus tias peb muaj freedom, อิสรภาพ, muaj kev ywj pheej no mas yog ib qho kev zoo siab tshaj plaws ntawm peb cov ntseeg. Tiam sis ib txhia kuj tseem tsis zoo siab thiab, ib txhia tias yog li ko mas tsis yuav qhov ko pob, ua li ko ces tsis yuav, ko tsis zoo, kuv yuav ua zoo zoo, kuv yuav ua xyaum ua zoo kom tau xwb. Ces txhob yuav qhov no na mog, yuav qhov tias Vajtswv tias nej twb muaj อิสรภาพ lawm, yuav qhov nej muaj อิสรภาพ ntawd na, nej muaj kev ywj pheej lawm. Tiam sis Vajtswv kuj ceeb toom rau peb hais tias peb tsis txhob, thaum peb yeej tau kev ywj pheej lawm mas, tiam sis peb tsis txhob txwm na, kom peb tsis txhob hais tias txhob txwm muab txoj kev ywj pheej no mus ua kev txhaum no ces kom peb txhob ua li ntawd xwb. Vajtswv kuj hais ntawd rau peb, tiam sis mas qhov kev ywj pheej uas peb thiab txoj cai tswj peb no ces yeej tsis muaj lawm. Qhov no yog txoj moo zoo, qhov no yog Tswv Yexus los rhuav tshem txoj kev txog kev txhaum. Tswv Yexus los ris neeg ntiaj teb tej kev txog kev txhaum tag nrho thiab rhuav tshem dab ntxwg nyoog lub hwj chim tag nrho lawm, peb muaj txoj kev ywj pheej lawm. Qhov no yog txoj kev zoo siab uas peb cov ntseeg tsim nyog zoo siab, thiab peb ntseeg hais tias ib tug neeg twg thaum nws tau txais txoj moo zoo lawm, nws yeej yuav xyaum ua nws lub neej kom Vajtswv tau ntsej tau muag, xyaum ua lub neej hlub kwv tij neej tsa thiab xyaum ua ib tug neeg zoo rau lub zej lub zos. Qhov no peb yeej ntseeg li ntawd. Es hnub no peb muab Vajtswv txoj lus luv luv no coj los txhawb peb sawv daws lub zog li no, es lwm niaj lwm zaus peb ho mam li uas tham dua lwm zaj, es sawv daws nyob zoo nawb.